Ya. Semoga yang ngasih rezekinya melimpah. Kaget, Bu. Kudanya berontak, lapar. Ayo sudah teriak-teriakan aja lu. Gue pengen pantun. Kalau mau pantun-pantun aja ngagetin orang. Makan bakwan anget-anget. Yeah. Rokoknya Sampoerna kretek yang paling gue suka. Cakep. Ini jagoan tampangnya serem banget. Yeah. Bulu ketek bisa ada di muka. Udah pakai Rexona belum nih? Wow, apa itu senjata? Golok itu, Bang. Itu golok. Pengantin dan rombongan besan semuanya itu sudah siap. Mudah-mudahan acara lancar ya Bang ya. Iya, berkah semuanya, penonton juga terhibur. Amin. Iya. Amin, sama-sama doa. Oh, bawaannya itu ada kembang, ada roti buaya. Nah, ini ada sayur-sayuran tuh. Inilah prosesi adat Betawi. Biar lancar ya Bang acaranya Bang ya. Lancar tuh. Tong, mana Tong? Hah? Mau kemana? Dari cilok. Mau nyari cilok. Mau nyari cilok. Abi, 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 SMP sini, Bi. Abi jangan kemana? Roti buaya boleh agak depan, roti buaya sini. Roti buaya, roti buaya. Ah, di belakang kakaknya samping kakak boleh, samping kakak ya, samping kakak boleh. Kanan kiri, roti buaya kanan kiri. Iya. Ada juga, udah buka juga tuh. Masya Allah. Ini Multi talent. tuh multi talent. Isi semuanya. Tuh. Lu kelihatan putih gak sih? Enggak, enggak. Aman, aman. Belum mandi. Udah berapa hari? Kumis kusut nggak? Kumis kusut enggak? Belum setrika ya? Waduh, lecek. Lecek. Oke. Depan ya. Baru kali ini lihat kayak buah-buahan di palak itu. Iya, itu bukan buah-buahan, itu sayur-sayuran. Apa pengen berak ini? Ban berak itu. Cebok. Nah, tuh lihat tuh. Situ apa foto? Apa foto? Foto. Tahan lagi, sekali lagi, satu, dua, tiga. Oke, terima kasih banyak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yang ini nggak ada orangnya nih. Sepi. Ulangin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampang simping. Atas kutang siapa sampai? Siapa itu di samping? Rombongan orang datang udah pada sampai. Asik. Apa lu kate? Rombongan orang ganteng. Rombongan orang ganteng. Ya, Rombongan orang ganteng. apa kagak lihat? Warna Rumah gedong, rumah Belanda, pagernya kawat tiangnya besi. Ini rombongan dari mana mau ke mana? Masuk acara sini kudu permisi. Sini masuk kampung sini kudu permisi. Kudu permisi. Emang umpamanya masuk gua keramat. Iya. Abang kalau ngomong nggak nyakitin hati. Maksudnya? Ayo datang segala hormat. Mau diterima dengan senang hati. Asik. Pengen terima. Oh, pengen diterima dengan senang hati. Ke kampung Keramat beli kurme, sampai mateng dibawa lari. Hormat abang berserta rombongan terime, tapi lantaran apa nih semua pada datang sampai kemari? Kasih tahu, kasih tahu. Lagi lemes banget sih lu pagi-pagi. Iya, nggak kedengeran suaranya katanya, mic-nya. Nah, Omelin Kang Soleh, naikin apa suaranya bukan dia di atas panggung. Emang nggak ada siang nggak ada malam. Jangan ditempelin. Jangan ditempelin. Disangka Konelo kali. Emang ada siang ada malam. Ada bulan tentunya ada matahari. Maksudnya? Kalau bukan perempuan yang di dalam, nggak mungkin. Rombongan datang sampai kemari. Woi. Antara anak perempuan. Ya. Anak perempuan punya nama siapa namanya? Gua tadi perempuan siapa? Oh. Apa bang? Jangan kata lu apa gue. Gue nggak denger. Coba kasih tahu dulu apaan. Widi Hermayanti. Oh, Kakak Widi. Udah Kakak Widi. Kakak Widi apaan? Ya ini. Kakak Widi. Siapa namanya? Kakak Widi. Mpok Widi. Mpok Widi di sini punya bapak. Siapa nama bapaknya? Iya. Joko Santoso. Bapak Joko. Bapak Joko. Bapak Joko. Mpok Widi binti Bapak Joko. Ya. Anak juragan gue. Ya. Kepengen masuk. Sate ditusuk lalu dipanggang, isi daging kagak ada seratnya. Masalah masuk masalah gampang, tapi lu penuhi dulu dong persyaratannya. Pakai syarat. Kudu pakai syarat. Ayo, Emang naik metro ini namanya Utin. Panas-panas gua jalanin. Kita panas putih. Kita mau atas gua bawain. Asik. Monas. kamu ngomong kuat lu manggul Monas. Jangan salah bang. Bukan. Tukang apa? Tukang bohong. Iya. Ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Nih palang pintu kagak ngizinin lu masuk kalau belum lu penuhi dulu persyaratannya. Oh, jadi kudu pakai syarat. Pakai syarat. Syarat. Emang ada monyet dari gunung. Dari gunung di atas batu. Dan ada duit palang pintu. Bang, ini jadi tahu. Asik. Lagi abang gak ada takut-takutnya sama dia. Emang di siapa nih tanya dong. Iya, emang lu siapa sih? Emang jalan-jalan mau ini. Naik sepeda ke pondok. Ini semuanya kenalin. Pacarnya aku ada. Asik. Pacarnya Amanda Manopo. Nah, kemarin lu bilang pacarnya Ayu Ting Ting. Emang sekarang saya tanya. Apa? Ini hari apa? Hari Sabtu. Sabtu. Hari ini Senin bang. Ya. Pakai udah jadwalnya lo kayak pikir. Soalnya dua dapur. Iya deh. Oh, dua dapur. Jadi lu bisa ngalahin palang pintu Jawara gua. Nih, lu kenal nih, ngalahin dulu palang pintu gue, Bang. Belum jagoan nih. Nih, jagoan gue. Nih, gue jagoannya. Bang, punya tanah ditanemin sawi, badan basah sehabis mencangkul. Belum sempurna ngaku anak Betawi kalau kagak bisa main pukul. Asik. Pegangan. Pegangin. Udah salah aja. Cukup. Panjang pendek bayarannya sama aja. Iya. Itu doang bang. Lo bisa nggak? Bisa. Oh, begitu doang mah dia juga bisa katanya. Ya. Kosrek, kosrek, kosrek. Banyak jurus, lu cuma begitu doang. Jalan lurus, Nip. Bocah kurus bukan jomblo. Oke, terus olahragaan gitu. Oh, langsung disawer lo. Warnanya kan? Ya udah bantuin. Kalau sama duit aja ngerti, Bu. Yang dah. Ayo lanjut. Ayo. Dan Ayo aja kok bocah-bocah gue. bengong lagi, mana-mana duduk lagi. Dia sendiri. Oh, dia. Tahu buat duit nggak, Pak? Ini gue pakai golek. Golok. Golek. Nggak tahu ayam. Wede. Ani, Babe. Golok aja diputerin. Be, be, be. Emaknya juga diputerin. Ya. Eh, salim dong. Ini jemur ditambah. Ya. Semoga yang ngasih rezekinya melimpah. Amin. Nah, Bapak no, Anip, Anip, Bapak. Anip, Bapak. Eh. Amin. Eh baju hitam, celana hitam, dijahit berbagai benang. Oh emang jago berantem, kita buktiin siapa yang bakal menang. Emang bunyinya warnanya hitam-hitam. Sampai baca saya kita berantem. Woi. Bapaknya. Apa? Hah? Itu bapak lo. Bapak lo. Apa lo? Lo lagi belain. Beneran ini. Sakit bang. Sakit. Sakit. Bapak saya kagak. Gue ditabok. Enggak. Saya tuh. Juragan muda. Juragan muda. Oh, yang menang. Eh. Iya. Iya. Nip, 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 taruh, nip, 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 kanan. Anak kecil anggap remeh. Ah, begitu jadinya. Ah, jangan remehin dia kecil. Sumpah lo gue. Ya. Hilang-hilangan dulu nih sinyal, cepetan sini. Oh iya, ayo. Lah. Males nih. Balik nih. Apa? Minum teh hangat, makannya soto babat. Cakep. Ada banget, nggak ada obat. Kagak gua malu ya. Cewek bini gua yang kagak. Iya. Kalau lu godain dia, lu tidur di luar. Kalau godain dia tidur lu di luar lo. Nggak mungkin disemutin, dilalerin lo. Iya. Iya. Jangan dimatiin. Bapak lu banyak utang di warung Madura. Ribu di belum bayar benar. Tambah lagi utangnya. Bagaimana bang? Abang udah jatuh, abang boleh saya langsung masuk ke dalam. Ntar dulu bang, ini hari penentuan. Yang mana bang? Jagoan lo? Lu jogrokin depan gue, lo lawan gue. Lawan lagi ya? Gua bukannya takut bang. Kenapa? Kenapa? Beli. Beli. Rambutnya. Gini aja bang, gua lawan dia, lu lawan dia. Oh. Bang, gue jagoannya bang. Sekarang gue lawan lo bang. Ayo. Nek. Gue mintanya jagoan. Kenapa? Polisi India suruh lawan gue. Aduh sing. Abang udah RT camping ya. Kasih paham jangan deh pak. Sih. Bang, buah kedongdong biji berakar, pohon madi berkulit emas. Dia gondrong bukannya pendekar, tapi mandi nggak pernah keramas. Jorok kutunya ibu. Salon gue sama mbak ini. Apaan lu? Doni Andrean. Doni Andrean, lo pet shop. Lo kata gue kucing. Roaming, roaming. Kaget bu. Kudanya berontak, lapar. Ayo sih lo teriak-teriakan aja lo. Gue pengen pantun. Kalau mau pantun-pantun aja ngagetin orang. Makan bakwan anget-anget. Yeah. Rokoknya Sampoerna kretek yang paling gue suka. Cakep. Ini jagoan tampangnya serem banget. Yeah. Bulu ketek bisa ada di muka. Udah pakai Rexona belum nih? Gatsby, pakai Gatsby lo kayak rambut. Bang. Emang bener paling enak rokok kretek, tapi gue sukanya rokok Jisamsu. Biar katanya kumis kayak bulu ketek. Best di sini pada nafsu. Masih ngapain? Yang mana? Itu tadi ada senyum. Dia geli. Nafsu tamparin kali ya. Iya. Jadi lo kesini mau ngapain? Jadi abang masih belum tahu. Belum. Saya mau nganterin juragan saya masuk ke dalam. Mau ngapain? Mau kawin. Juragan bagaimana nih main kawin-kawin aja? Dikata anak juragan kucing. Mau nikah maksud saya. Hah? Mau nikah? Pengen nikah? Iya. Sama anak juragan gue? Oh iya pasti barang tentunya. Lo sampai nama bang siapa? Bang Daus, Bang Daus. Bang Firdaus. Ah betul. Lo sampein sama Bang Firdaus ke pasar Mampang beli ikan cuek. Ya. Mampir ke warung Pak Umar beli kolak. Kagak gampang dapetin anak juragan gue. Ya. Banyak yang lamar tapi ditolak. Ya sih. Salah pilih. Salah pilih apa? Ari Lasso aja yang ngelamar ditolak. Bukan Ari Lasso, hari-hari jemot lu. Emang lu ditolak sama siapa? Sama babenya. Emang kenapa lu ditolak? Orang emaknya yang gue lamar. Iya. Emaknya cakep kayak Elvi Sukaesih. Asik. Dangdut. Iya. Lagu dangdut. Lagu gitu. Betul. Emang bini lo kayak macan? Oh, nggak apa-apa, mama cantik. Apa lo? Apaan? Mama cantengan. Ngepet dong jempolnya. Jadi bagaimana? Bagaimana jadi? Bang, sabet kiri, sikut kanan, kelabang nyebrang, naga ngerem. Ini hari gua nggak takut lo punya mainan, lo nyerang gua nggak ada yang merem. Bu, kalian pakai bantal lo. Tidur. Mules gue ntar. Bagaimana? Lo nantangin. Wah, gua nantangin, gua nggak Terang tang tang tring ting ting terung tung tung. Pantun, kenapa? Malu gue lo. Itu pantun. Apaan sih lo? Mau ulangin. Apaan? Terang tang tang tring ting ting terung tung tung. Yeah. Lo jangan coba-coba nantang. Yeah. Ntar gue banting. Yeah. Belakang lo kayak lutung. Dia bukan lutung, bekantan, sumpah. Maaf ya, Stan. Bercanda. Harus kan begitu. Dan berantem ya. Bang, situ kentang satu pikul. Di sini kentang dipecah tiga. Situ datang sambil mukul. Begitu sampai ku jago. Ini baru tongkat lo yang gua ambil, belum dalaman dia yang gambar kayu. Gimana gambar apa? Lanjut, gambar kayu. Lanjut, tambahin transferannya. Ya. Kameramen senyumnya kameramen. Lagi abang segitu posenya apa begitu ini? Ini apa bang? Mau kemana? Mau kemana? Mau makan? Belum. Belum jam 12. Mau makan lu. Kaget gue. Tes, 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 tes. Tes, tes. Kena. Masuk buru-buru aja. Tes, tes, tes. Bang Firdaus, enaknya diapain Bang Firdaus? Gas! Itu misi juga palsu. Katanya bohongan. Asli ya badannya. Bang Rias mana jadi pinjem tuh dia. Yes, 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 yes. Pelan-pelan bantingnya. Starter nih. Ampun bang. Ada pesan nggak kalau? Ada bang. Apaan gue mau denger? Rombongan besan udah di depan pintu. Iya. Tolong kasih duduk biar kagak dongkol. Gue pesen cuma satu. Iya. Beli nasi uduk pakai jengkol. Udah kalah lo. Masih Bang, bagaimana juragan Di sono. Bagaimana bang? Bagaimana? Abang Amerikannya udah jatuh. Apa boleh sekiranya saya langsung masuk dalam? Bang, saya mau ngucapin bang, mangge bukan sembarang mangge, mangge yang atuh tolong petikin. Ayo bangge bukan sembarang bangge, yang menatu yang begini yang dia arep-arepin. Wih. Bang menang. Bang menjala mencari ikan ke tengah laut memakai sampan. Bila ada salah mohon dimaafkan karena manusia tak luput dari kehilapan. Satu lagi bang, Cakep ya? Bang ambil, bang dapat kain warnanya biru, kain Belgia buat salinan. Kita doain buat pengantin baru hidup bahagia dan diberi keturunan. Amin. Lagi pula kalau udah jadi pengantin enak bang. Punya celana bahannya saten, celananya sobek tolong dijahitin. Emang enak kalau jadi pengantin masuk angin ada kerokin. Yeah.